Тхан хьоме нана, тхан дуьненан серло, тхан уггаре хьоме адам. Массо а хаза дош алур дара хьан цӀарца. Хьан къинхетаме долчу дагана хазахетар деш. Нана, тхан дуьненан самукъа ма ду хьо. Тхо эрсе хиларан бахьана ма ду хьо. Хьо яцахьара, ма гӀийла хир дара тхан денош. Далла бу хастам хьо йолуш тхуна. Хазахетаре халахетар хилча, хьо цхьаъ ю тхуна уллехь лаьттачерг. Хьо цхьаъ ю, нана, тхох дог лузуш ерг, доггах тхуна сагатдеш ерг. Дуккха а халонаш лайнарг хьо цхьаъ ю. Ма йиш яцара тхан хьо яцахьара. Оцу везий сийлахь волчу Дала дуккха а яхйойла хьо. Дала массо а хӀуманна тӀехь аьтто бойла хьан. Дала могушаллица яхйойла хьо. Доьху хьоьга, нана, къинтӀера ялалахь, хьайна оха йинчу вас санна. Дала декъала йойла хьо, тхан хьоме нана. Дала Ӏалаш йойла хьо массо а ханна.